Bang Ondel, Bang Badut dah. Bang Badut, Bang Ondel. Aduh, jemur pakaiannya dikit lagi kering, tinggal dua. Aduh, berangkat dah. Aduh, jangan belum menunya. Aduh, celana kita nih buat salinan, buat main sehari-hari. Ya, mantap. Tinggal jemur. Di mana lagi nih? Aduh, yang cocok, yang mantap. Oh, di sono, no, no. Jemurnya kita masih lega di sono. Ayo, ah. Aduh, boleh kita main. Ayo, berangkat dah. Aduh, cocok. Waduh. Lah. Lah udah sempit di situ ya. Lah gimana nih kita? Aduh, lah. Ada sih masih lah kagak ada apa ya? Di sono aja lah. Ah, mau cakep banget. Ah, kita taruh di sono. Waduh, ini si badut kita takutin, kita kagetin sama topeng Swiss gini penjaganya nih. Ya, dia takut kagak nih. Ya, bang. Waduh, lah, lah, ya. Waduh, siapa itu? Lah, pakai topeng. Waduh, kabur kita, kabur, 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 kabur. Waduh, kita ngumpet di belakang Bang Ondel. Bang Ondel, bentuknya bukan sama sono gede. Waduh, bang. Waduh, kita takut bang. Waduh, gimana nih? Waduh, ayo lu sama lu gua lah. Kagak kena. Lu lihat juga nih, siapa nih? Ayo tong, ayo lu lihat lah, kaget lah, lu kaget kagak bentuk lu. Ya. Waduh, bisa kagak nih? Lu ke kiri, lu ke kanan. Ya, lah, sama sini ya, ya, ya. Lah mukanya gitu banget. Dah, senya nih. Lah, lu gimana sih? Lu muka lu badut, lu takut lu punya Squid Game. Ya, bukan gitu ya. Itu ribet banget rumahnya. Itu. Waduh. Dah, nyawa tuh aku takut kita mulu dah tuh. Wow. Ya, lu ke kirinya ke kanan. Ayo dah, lu bercanda menyatunya. Waduh, aduh, kita ngumpet lagi ah di baju tangan ondel-ondel. Ya, lah. Lu mau kemana, Kang? Lu masih bakal ketahuan. Ya, aduh, ya, ya. Aduh, bang, kita pinggirin dulu nih, bang. Ribet banget ya. Ya, lah, lah, ya, aduh, lah, kenapa lu ribet di pinggirin dia? Ya, aduh, ketampuan ya, Bang Ondel. Lah, apa dia jatuh ya kita pegangin benarnya. Aduh, gua kata juga apa tuh gua pakai tuh. Wow, wow, wow. Aduh, gua demen begini dah. Lu pada ketakutan semua. Ya, Bang Ondel lah. Aduh, kita nggak kesanggup dah. Kita habis jemur pakaian, kita ditakut-takutin jadi jatuh.